Avicaramantā dhammā, avitakkā vicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena